tinadaan, kinarukop ken panakalayos sa anin apulos a nausar ti 11 a classroom ti Bulbulala Elementary School. Banag adagiti nabatbati pay asyam a classroom nga da iti nabababa a paset ti pagadalan ti nausar a pagklasyan dagiti learners. Ken dakkel a parigat kadakwada tunggal panagtutudo. No panagtutudon ket kakaasi dagiti ubingan ta masapol pay mati-repair na dagiti giant. Tapos no agbagyo mabahada kakaasida dagiti all amin nga materials actually ket idi naudi nga bagyo ket tinangay amin ti baha. So nga awan ti mai-save ni. Basit lang nga todo ket umuneg ti danumen. Agam pa ti danom, ma'am. Agaputag kalsada ma'am, umuneg itoy. Sa no ti pamayan yun no kasjay nga ada todo. Orewan klase kasi ang pamayan nagdi materials yun. Adamot input up ning hanging cabinets ti classroom tapno masure nga kwan nga safe dagiti reading materials tayo. Bulan ta Oktubre edi napalabas atawen na i-turn over ti maysa a building nga daan dua a classroom. Daytamet laing agundaway indawat ti pagadalan ti panaka-repair dagiti daanen nga school buildings. Babaen iti inisyatibo ni Mayor Nina Bernos na punduan ti 5 nga school building nga daan 13 a classrooms ti pagadalan. Iti sidong ti Quick Response Fund ti DepEd. Ken itangal daw ti opisyal a panakayawat ken panakabendisyon ti pasilidad ti pagadalan. So dagitoy nga classrooms ket nabayagdan tupay nga mausar para kadagiti sumarsarunupay nga henerasyon nga ti ubing nga tagalapas. Kanayon kong haikari kadagiti teachers nga nood the project nga school buildings kada classroom ket siyak mismo ti mang make sure, siyak mismo ti manigurado nga napintas ti panagobrada kadagitoy tapno nabayag nga mausar ken mas komportable iti learning experience iti amin nga ubing tayo. Kabayatan iti implementasyon ti proyekto ti LGU La Paz ti nagserbi a monitoring team. Dagiti napabaro a classroom ti mausaran dagiti nakurang duagasot a learners ti Bulbulala Elementary School iti umay aserek ti klase inton Lunes. Syempre naragsak kami ma'am nataltal na ti panpanunot mi na da kami ti balbalay mi suspended ti klase mihan ko nga masapol nga ibaunen ni DRRM coordinator wenno siyak ti umay ti eskwela nga mang monitor ti sitwasyon ti eskwela kasi amo mi nga safe dan dagita nga learning materials and at least no ada bagyong mapadpadaanan may ma-safeguardan mi met dagitan may sagana mi metten awanen ti masapol nga maistorbo kadagitoy teachers and other non-teaching staff nga umay dito eskwela. Agserbi meten a non-instructional rooms dagiti pumanawan a classroom dagiti learners. Saan laing adagiti learners ken manursuro ti mabenepisyaran ti conducive learning facility. Ngem ket di pakairamanan pay dagiti naganak a natalgeden ti panunot da amang palubos dagiti anak da a mapanagbasa. Natalged kami na pumayor nga naganak tayo di classroom nga ingkay inaramid ket talaga nga ikan na iti natalged nga pagbasaan dagiti anak mi. Kang runaan na unay pumayor pagyamanam mi unay iti agnanayon ket agnanayon tupay nga suportam iti barangay Bulbulala. Tin na i-turn over a newly renovated classroom ket mangsarming ti kooperasyon ken panagtitinulong dagiti adda iti beneg ti edukasyon. Opisyal ti LGU La Paz ken kang runaan na iti agtutuloy a suporta da Kong JB ken Kong Ching Bernos. Jessica Boreta, Balitang Solid North.